Hvað að gerast hér? Hér liggur Carlos Tevez og Mike Dean labbar beint að aðstoðardómaranum eins og hann hafði séð þetta. Já, já. Joey Barton að fara út af hér? Það væri honum líkt að klúra öllu fyrir félag sitt með að láta reka sig út af hér. Ég held að Joey Barton sé að fara að velli. Hann að fara að fá rautt spjald. Svo hann virðist að hafa slegið til hans eða slegið í hann. Beint rautt spjald á Joey Barton. Já, já, hann farinn í sturtu. Hann vitnisingur. Fættur þannig, ég bara fullir að það, Joey Barton að láta reka sig hér út af á Etihad vellinum þegar að 10 mínútur eru liðnar á síðari hálfleik og hvað hann? Hann gjörsamlega trylltur þessi vitlýsingur á að henda þessu manni í fangelsi og ekkert annað algjör aumingi sem átti heima í íþróttum hunskast út af hana, dreng vitlýsingur Því hvað að þessu dýri á ekki heima á Mario Balotelli? Hann bara heilbrugður við hliðin á Joey Barton. Bara ná í lögregluna og inn í bíl með hann og keyra eitthvað langt í burtu. Burt með þetta. Þá ekki heima í íþróttum, þessi drengur. Hunskast inn í klefa, þú þarft víst hjálp þetta drengur.